Azul fell-awen, azul akk fell-akent, ssarameɣ aql-aken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara kenwi akk d twaculin-nwen. Donc ass-agi ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d taṣebḥit, ufiɣ-d yekkat ciṭuḥ kan akka ugeffur. Qqimeɣ, mi qqimeɣ deg balkun, sseɣ tiqqit n lqahwa. Nniɣ-as ass-agi d lɛali, ad nruḥ ar Vieux-Port, ad d-naɣ ciṭuḥ lḥut. Abrid-agi tessnem-t acḥal tikkal i t-id-ssneɣ, acḥal tikkal i t-id-filmiɣ. Voilà, Vieux-Port, Vieux-Port. Ad nẓer kan syagina ma yella lḥut. Yella, yella. Yella lḥut. Argaz, ẓid neɣ acu ɛeggḍeɣ din? Acu ɛeggḍeɣ? Ayɣer? Ad ɛeggḍeɣ. Lḥut! Lḥut! Allah ɣaleb, nekkini anda i d-kkreɣ, teẓriḍ, d tikamyutin timecṭaṭaḥ i d-isɛeddayen ar zdat n uxxam-nneɣ. Donc, ad tteddun ad ttṣunin, ad qqaren, "Lḥut, lḥut, lḥut!" Donc, ḥefḍeɣ annect-agi. Atah. Yuɣ ara tanumi ad ttruḥuɣ anda spécialement amṭiq anda deg la poissonnerie ad d-aɣeɣ lḥut. Mbeɛd ad ttɛeggiḍen, "Lḥut, lḥut, lḥut!" Donc, tura anda i walaɣ lḥut, ad d-iniɣ, "Lḥut, lḥut, lḥut!" Kerheɣ ad waliɣ lɛebd yettqerrib. Xaṭi, tfehmit kan cwiṭ taḍellaɛt-agi d-wwiɣ. Tiri-titi. Wala, lɛibad tikwal fuḥen. Ma ttɣimin dagina, mi ččan kan ad qqaren ar dagi. Taḍellaɛt-agi, ad s-xedmeɣ akka ɣef yiṭij. Neɣ tagi ad d-awiɣ deg-s lḥut. Lḥut. Ad d-awiɣ deg-s lḥut, lḥut, lḥut. Ma aql-aɣ akka tura di le Vieux-Port. Atan acu le Vieux-Port-agi tura. Hada d le port, c'est juste d amɣar. Hada. Non, en fait, ça existe, je crois que zik, isem-is d awal-is. Donc, deg yiḍ d ṣṣbeḥ, mačči kif kif. Deg yiḍ yettčaččar mliḥ, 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 surtout deg lawan-agi-nni tura n unebdu akkit. Deg yiḍ ttilint akk les animations dagi, même timeddiyin. À partir akka n 4, 3, akkagi, ttilint les animations. Widak ixeddmen sport akkit, neɣ les danses, neɣ akkit akka ad ruḥen, widak yettɣennin. Ad nxemmem tura akkagi? Les touristes. Wagi yesmektay-d Madère, wagi. Les touristes, touristes. Nekkni nessen Marseille, ça va. Après, swihna d lḥaǧa nniḍen. Ma taliḍ ar iwsawen. Teɛma heddreɣ-ak-d tura, zeɛma k-id-ssneɣ. Donc, acu d-heddreɣ akkenni? Neɣ ttilint les animations. Nniɣ-awen-d ttilint akk les animations et tout. Après, llan même des petits business et tout. Llan kra ttawin-d akk iṭapiyen, srusuyen-d akk fell-asen les jouets akk, ugar-ac imecṭaḥ znuzuyen-ten. S uberkan. S uberkan, bien sûr. Tilawin akk les Africaines et tout, xeddment le business s les tresses. Llan wid iznuzuyen ttay. Awa, ilaq aseggas ad neffeɣ deg yiḍ. Tacal. La, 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 Leqbayel, ya. Lawan imekli yezmer ad ɣ-d-aɣ tura nečč. Ha? Ẓer kul s Leqbayel, lawan imekli, ma tɛeddaḍ ar rrif uxxam n walbeɛḍ, tettɛaraḍ ar lmakla. Ya. Amek i wen-d-nniɣ, les navettes yettawin? Atenti. Kul yiwet anda tettawi, tella tagi, tella tihin akkin-a. Tani markan di tettawi dagi, ṛṛuḥ tura. Tata kan. Sɛedda yaf ucaṭu-yagi daɣen ikid d lefriyul. Après dagi wigad yesɛan la carte, le bus, la carte n la RTM. En fait, baṭel. Ou sinon ad txellṣeḍ. Ah ouais, ẓriɣ tagi. Ma s la carte, ma tesɛiḍ la carte-nni, tettxelliṣeḍ s ccher, le bus baṭel. Tagina ur ẓriɣ anda tettawi. Kif kif. C'est juste, ça dépend des navettes. Amek? Comme par hasard, lliɣ hedreɣ yid-s plusieurs fois, deg Instagram et tout. Nniɣ-as ad nemwali, ncallah, a sidi. Comme par hasard, neffeɣ tura ar Vieux-Port. Mugreɣ-t, teqqar-as: "A Karim, atan uqcic-nni, uqcic-nni." Donc, ata Yanis, ça fait acḥal tagi mi d-tewwḍeḍ? Ça fait 8 jours, ça fait 8 jours, swaswa. Mi d-tewwḍeḍ ar Marseille. Amek i d-tufiḍ akk ciṭuḥ? Très bien, acu s lḥal dagi. Ça va, stressé, xaṭi? Le débutant, on est stressé, je suis là pour la. Ça va, tetteffɣeḍ akk ciṭuḥ? Toujours. Yelha, yelha. Et du coup, est-ce que dagi tufiḍ des étudiants i k-iɛawnen ciṭuḥ, ara k-iɛawnen? Fadi, tɛawen-itt tisin la police. Et zeɛma ki-d win k-iɛawnen daɣen, ki-d a wi yufan am akken ad ssiwḍeɣ ass-agi un message yelhan. A wi yufan, les étudiants iɛeddan, en fait, ad ilin normalement d l'exemple i wiyaḍ, neɣ akka, neɣ akkagi, ugad i iɛeddan ilindi, s ilindi, yetmeḥnen, yessufrin ciṭuḥ. Normalement, ad d-mekkin deg wacu i iɛeddan, akkagi tura ma d-awḍen imaynuten, ad asen-temlem iberdan, ad asen-temlem, mačči obligé ad ten-tɛawnem, ad ten-tiberjim, neɣ ad asen-tefkem idrimen, neɣ c'est juste des conseils, neɣ ala. Win ad k-d-inin d acu i ilaq ad txemmeḍ, d acu-t les étapes i ilaq ad txemmeḍ, par rapport à les inscriptions, par rapport à lekwaɣeḍ, par rapport à les aides ara tesɛuḍ daɣen akid en tant qu'étudiant. Donc, je ne sais pas keččini ma tufiḍ-d akkagini yiwen i k-imlen abrid neɣ xaṭi. Akka, en fait, yiwet, mi ur txeddem, donc, elle a pas vraiment, tesɛa lweqt. C'est pour ça que nxeddem le groupe-nni Kabyle du Sud. Ouais, sur WhatsApp. La l'entraide gar-asen. Ncallah ad tkemmel kan akka. Mceggɛen les annonces n uxeddim. Win yeḥwaǧen yesɛan les questions et tout, iseqsiyen daɣen akid, iseqsay-iten-id, ttilint des réponses. Donc, Yanis, keččini n Wagnun. Wagnun. N Wagnun, rrif n Tegzirt. Tesɛiḍ awal ad t-id-tiniḍ a Yanis ass-agi? Ad ssiwḍeɣ sslam-iw i la famille-inu lkulli, taddart-iw toujours. Taddart-ik, Wagnun? Wagnun, Wagnun, Leɛzib Uḥeddad. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i kunwi. Tanemmirt a Yanis. Ad k-iwefeq Rebbi, ncallah. Ncallah, ṣṣeḥḥa. Hata. Atan wakken i d awen-d-nniɣ, ata. Ḥemmlen akk ad ruḥen ar zdaw-agi, wagi d le miroir. Coucou, c'est moi. Ata. Wid-agi sɛan d acu ad ɣennin, sɛan d acu ara xedmen. Donc, atan usan-d ar dagi. Azul. Bonjour. Neɣ zeɛma tikwal ma s-iḍ-ak yiwen umɣar azul, ad k-id-ifhem. Ila, ila acu k-d-yenna? Bonjour. Et ça, c'est quoi ? C'est du corail. Allez, vous avez entier, regardez ça. Pêche de chez nous, local, hein, magnifique. Et vous avez les queues ici, c'est le même prix, on vient de les découper. C'est ceux qui ont été abîmés sur le bateau. Allez, on profite, messieurs, dames. Et là, les 2 kilos 15. Que du, regardez ça. Magnifique. Allez. D acu-t wagi? Ad nmerka dihin Macron, neɣ ad seqsiɣ. Bonjour. Tu me verses un peu d'eau, du coup, sur les... Je viens de me rajouter des merlans. Wagi d rruji. Wagi d rruji. Marka merlan. Acḥal i tura wagi? Baxt. Yeɛni ḥad newtel tura ar dihin ad nuɣal ad nẓer. C'est intéressant wagi. 15 euros, 2 kilos. Acu 2 kilos? 2 kilos, hein, 2 kilos. 2 kilos. Ah oui. On va faire le tour et on revient. Peut-être. C'est pas sûr. Anda kufa yerxes. Twalaḍ ɣef lḥeqq-im. Yehder s l'anglais. Yak akka ad asen Leqbayel. Ay d-tafem dagi akka wen-d-ixedmen. I love the ring in Marseille. Wen-d-ixedmen isem-is akken s-qqaren. Wihin, amek i s-qqaren akken? Wagi iban d aqbayli wagi. Azul fell-ak. Ṣaḥit. Acu n ǧaḍ lɛib? Xaṭer kem id-ttmuqul yettaḍsa. Xas iban d aqbayli wagi. Ah, dagi ulac 2 kilos, 15 euros. Après, ilaq ad teḥṣuḍ, tusiḍ-d akka tura en retard. Ẓriɣ. Ṭammu ilaq ad d-taseḍ. Justement, des fois, ilaq ad d-taseḍ d aneggaru, wakken ad tafeḍ. Ayen ad qqaren, acu? Acu ayen ad qqaren? Tma lḥal ad nejmeɛ s axxam liquidation. Les promotions, ay Anis. Solde. Jadid, là. Ala. Cebḥen dagi. Fakni sarina. Neswa, neswa. Wagi. Wagi yesɛa taxuqin. Amecṭuḥ-agi d wayen ameqqran-in, raskas. Yelha mliḥ, ha? Wagi d win i d-nečča akken ass-nni? Xaṭi, d amiru. Ur sɛin ara dagi, je crois. 6 euros le kilo, 10 euros les 2 kilos. Ini sɛan ugar deg ṣṣifa les pêcheurs. Tilin ad sɛan ikubyan. Allez, 10 euros le kilo, là, 10 euros. Toute la ligne, toute la matinée, regardez ça. 10 euros. La dorade, c'est ça ? Ça, c'est les sars, 10 euros le kilo. Là, vous avez les gros sars, 12 euros le kilo. Et les dorades, 15 euros le kilo. Impeccable. Dorade royale. Là, c'est les dorades royales. Merci. Et ça sert à quoi ? Ah, il faut travailler, madame, quelle chance. Et pourquoi que je fais, moi, mon âge, j'ai beaucoup travaillé. Là, travailler à beaucoup, j'ai 90 ans, je suis là. Il faut vraiment travailler. Il faut pas croiser les bras. Madame, si on travaille pas, notre poche, elle sera tout le temps vide. Vous croyez qu'on croise les bras ? Non, c'est pas vous, je parle pas de vous, non. Je parle de moi. Il faut que je travaille. Il faut travailler, continuer, ça vous fait la forme. Ah oui, merci. Ah, tezzenz aẓru meskint. Bon, nettat d axeddim-is, tfehmem. Tikwal nettamen annect-agi alammi nettɛuggun, alammi bezzaf. Nettamen s uẓru, ad t-neɛbed, ad ndendda. Bon, teẓram dɛiɣ tikwal. La chance i medden. Eh, sɛuɣ la chance. Ah, la chance. Ah, ma yekteb-ak dagi, yekteb-ak, ma ulac. Mačči d aẓru i tt-id-yawin. Acu ɣas txedmeḍ akka tura? Ah, wa, tenniḍ la chance, ma appartement-inu, ay Anis. Ma yella kra sɛiɣ deg sir zdat, ad ak-d-fkeɣ lḥeqq-ik, ay Anis. Rebonjour, madame. Rebonjour, madame. Et les plantes, ça sert à quoi ? À fleurir. Ah, du coup, je vais prendre une petite pierre, s'il vous plaît. Faites ce qui vous fait plaisir, madame. C'est les mêmes ? Am teqqar, vous avez tout cela, prends celle qui va te rendre riche. Même ceux-là ? Ceux-là, ils font 2 euros, c'est pareil. Vous prenez 1 euro, ils vont même. Ah, je vais prendre les petites, madame. Voilà, je vais pas abuser. Merci beaucoup. Je vous en prie. Allez, bon courage. Merci. Quand même des bisous. Bisous, bisous, madame. Tagi d lemɛawna daɣen i k-id. Voilà, meskint ur s-teqqar ara. Ata awa, meɛna wallah, sɛiɣ cwiṭ akka, qbila, fehmi-d akka zdaxel akka, ma hat ṣṣeḥ. Wissen akk anda ara ruḥeɣ, ad awen-d-iniɣ tura d acu ay d-awiɣ. Bon, walid kan acu tamɣart nniḍen. Ah, wa xaṭi tagi tɣaḍ-iyi plus. Ah, nniɣ-ak ur ẓriɣ ara. Kem-id-ɛawneɣ? Bɣiɣ kem-id-ɛawneɣ. Awi-d wagi. D acu-t? Je peux avoir celui-là, s'il vous plaît? Bonjour. Mais c'est quoi, attends? La dorade, non? Non, c'est le pagre. Pagre. Ok. Mais d nekk ad t-id-isewwen, ɣer tura d keččini kan akka gina. Xaṭi, ana yiwen akka moi. 15 euros? Ouais. Ah oui. Je gratte le vide. Ouais, s'il vous plaît. Qu'est-ce qu'il y a, madame? Acu kem-yuɣen a tameṭṭut? Ini-as kan acu kem-yuɣen a tameṭṭut. Hein? Allez, à 6 et 2 kilos 10. 6 et 2 kilos 10. Vous putain que je m'en... Allez, bon courage, à la prochaine. Merci à toi. Merci. Allez, ciao, ciao. Ah, c'est carte d'or, allez, à 6 et 2 kilos 10, c'est bon. Yuɣen teǧǧiḍ ara même pas d wali ad négocier, neɣ. Direct, win efk-iyi-d kan wagi. Efk-iyi-d wagi direct. Wagi d-iɛeǧben, awi-t. Eh, kečč aɣ-t-id-isewwen, ihi. Ih, s iqejjaren-iw. Poisson blanc, 2 jours. Avec des beaux yeux et des belles joues. C'est des poissons blancs. Allez, on profite. On n'a pas de nettoyage sur ceux-là. Ceux-là, éventuellement, on vous les nettoie s'il faut, il n'y a pas de souci. Du coup, ils font combien, ceux-là ? C'est 8 le kilo, les 2 kilos 15. Vous pouvez mélanger les deux. Poisson bleu, poisson blanc, oui. Oméga 3, pas oméga 3. D acu akka tewwiḍ? Wwiɣ-d sin-agi. On coupe la tête ou pas ? Des maquereaux ? Non. On la laisse. S'il vous plaît. Allez, 15 euros. Allez, profitez, 2 kilos 15 et on prend la carte bleue pour ceux qui ne le savent pas encore. Merci. Alors. Yerna terna la musique-agi. Bṣeḥ dema, win-inem i yettiri. Ouais, en fait, ugad-agi-na, ttnetwayin-ten-id. Ma d wigad-agi nniḍen xaṭi. Et ben voilà. Je touche pas pour pas vous salir le sac. Merci beaucoup. Merci, bonne Au revoir, madame. journée, au revoir. N'oubliez pas de regarder la recette. Ça va, comme ça, la soupe. Je reviens. Ouais, pas de souci. Merci. Attends. Bis d wagi llant tmecṭaḥin. Ferḥeɣ, ha? Amek teqqareḍ tamecṭaḥt-a? Amek? Voilà, amek teẓram nekkni aql-aɣ nuɣ-d lḥut-agi xaṭer nezmer ad t-id-naɣ. Yella kra ugad yesɛan lekwaɣeḍ, les SDF et tout, ugad lḥerraga et tout. Llan kra ttɣimin akk dagina, ad ttṣeggiden, ma sɛan anda t-id-sgulen. Akka mugin dagi yellan à ta gauche, bɣiɣ ad ten-id-filmiɣ kif ad d-banen. Voilà. Ttṣeggiden-d akka, xaṭer ur sɛan lekwaɣeḍ, c'est des clandestins. Llan c'est des SDF. Ṣḥab n Lezzayer, ṣḥab n Maroc, ṣḥab n Tunes, ttṣeggiden dagi kif ad ččen. Un peu partout. Yerna tikwal tetten kan akken d azegzaw msakit. Ça dépend, tuɣa nxeddem si ça, kam wagi rrif-agi, kam wagi. Wagi, il vient du côté de l'Est de l'Europe. La Pologne, la Roumanie, Bulgare. Voilà, ttṣeggiden dagi, nekk ad ččen, acu ad ččen. Usan-d s wass-a xellṣen. Akka mugad dagi akka tura. Izmer si l'Espagne i d-usan, neɣ si Portugal, neɣ ẓer ansi. Xeddmen l'Europe complète, ttɣimin deg kra imekwan akka mugad dagi anda ttalin lɣaci akk, am le Vieux-Port. Ssarsen ata di la cité, en même temps ttawin-d iṣurdiyen-nsen. Soit c'est des vacanciers, soit wagi ccɣel-nsen. Acu tiniḍ a Yanis, ẓẓaleɣ at. Ass-agi Yanis cukkeɣ nessewhem-it amek. Normal, c'est très bien. Txerreǧ tmehbult-agi. Bien. Bien. Antique. Du coup, en fait, il y a la possibilité de rajouter, c'est ça ? Il faut que je les achète ou c'est vous qui les... Et admettons celle-là, elle fait combien ? 40 euros ? Et les deux ? Ça, j'en ai. Soit celle-là. Elle est belle celle-là, non ? Mi yeẓra acu bɣan, kan wahmeɣ kan. Mais par contre, ça fait mal, non ? Ça va ? Là, aujourd'hui, c'est pas possible. On a des trucs à faire, de toute façon. Bon, akka tura attan tagi ur tt-id-filmiɣ ara, attan s warraw-is. Et voilà, c'est l'Afrique, am akken teẓram, ttasen-d ar dagi akk, akka am wagi akk s lṣak. Xilla, xilla glan, xilla glan, xilla glan iberkanen. Xilla ad ɣef ccɣel-agi. Xilla glan akka tura iberkanen, les Nigériens, les Maliens. Et voilà, ttasen-d ar dagini, ttruḥun rrif les magasins, smis, les magasins anda znuzun akk la quincaillerie, les parpaings, akken yakk, qqimen, ttɣimin dinna, axaṭer wigad akk les Turcs, Arabes, Iṛumyen akk, ttasen-d dinna si kumya imecṭaḥ. Akka ad awin ccɣel-nsen, après tikwal ttawin yiwen neɣ sin, akka ad ixdem dinna deg chantier-nsen. Waḥed 40, allez, 40 à 80 euros. Mais, ad d-nini tayeḍ, tikwal llan kra ur ten-ttxelaṣen ara. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Voilà. Llan kra ur ten-ttxelaṣen ara, d lɛib fell-asen, toute nationalité confondue, ur d-qqareɣ ara, zeɛma d Arab, d Arumi, d Aturki, kullec. Zeɛma ad d-terreḍ tout n'importe quoi, ur ten-ttxelaṣen ara tikwal. Voilà. D lɛib fell-asen. Ad ttprofitin lɛibad msakit. Yerna tikwal ttxelṣen-ten kan 20 euros, 30 euros. Wagi aussi d lɛib, xaṭer minimum, normalement, 50 euros, minimum. À part leḥsab win akkenni ur yessin ara, et tikwal dagi aussi d les étudiants. Ad ten-id-nini aussi, d les étudiants i ixeddmen dagi i Fransa, tikwal kra ur ten-ttxelṣen ara akken yelha. D tidet neɣ xaṭi? Ṣṣeḥ. Wagi mačči d tacos, isem-is, acu akka t-id-heǧǧiɣ, isem-is Tisidiyya, isem-is Saɛdiya, nekk qqareɣ Saɛdiya. Ur nwi ara akk ad nečč deg berra, ṣṣeḥ kan, nni-as ad d-naɣ lḥut, ad nruḥ ad nsegg lḥut, ad nečč. Aql-aɣ nɛedda-d un Mexicain à Marseille, donc d aqbayli. D leqbayel i ixeddmen dagina. À chaque fois ma nɛeddi vers la plaine, dagini nsett, d azedgan, ay acek-it, d aẓidan, dɣa la yargaz lɛali. Amek ay yelha? Très bien. Acu yesɛa akk usandwich-nni-inek ara? Yesɛa lubya tazeggaɣt, yesɛa lmayis, yesɛa ṭumaṭic. Ttxemmimeɣ déjà acu ad d-nini. Ay, xemmes lubya, rruz. Deg tebra deg sandwich kabyle, d mexicain, c'est un sandwich mexicain. Ay, s tezmert-nwen ay arrac. Ṣaḥḥit. Akked yettin di Marseille, di ttɛeddayen la plaine, tzemrem ad d-tɛeddim ar. Wa ixellṣen, mačči c'est le partenariat, neɛfu. Ssneɣ-ten, yucki-ten d arrac lɛali. Aql-aɣ nuɣal-d s axxam, donc nniɣ-as zeɛma ad t-id-ssewweɣ i yimekli, au final, ur yektib ara Rebbi, heureusement wwiɣ la glacière, akken yeqqar. Xedmeɣ-t-id ar daxel la glacière, lḥut-agi-na. Acu awen-d-iniɣ, ssarameɣ ihi txedmem did-neɣ un petit tour vers le pont. Widak ur t-issinen ara, widak i yettilin di tmurt, i isellen kan ad sen-qqaren Vieux Port, nanani, nanana, wid yesɛan la famille-nsen di Marseille. Donc, atan xedmeɣ-awen-d ciṭuḥ n le tour kan akkagi, vite fait kan. Teddam-d yid-neɣ. Donc, d acu awen-d-iniɣ, ad ssiɣ ad ẓreɣ ma yella kra i d-ssewweɣ akkagina, ad wen-d-xedmeɣ, ad wen-d-kemmleɣ la suite n lḥut-agi-ni i d-uɣeɣ akkagina. Iniɣ ad wen-d-fkeɣ ttiɛad i tikkelt nniḍen, la vidéo nniḍen tamaynut. I donc, ruḥ ad seggmeɣ, ma d après akk i txedmeɣ ccɣel-is. Xedmeɣ frigidaire, ad kubriɣ bien akk ur yettruḥ ara mliḥ mliḥ ufrigidaire. Hata, donc, ad wen-fkeɣ ttiɛad i la vidéo nniḍen tamaynut. Hata, la vidéo n wass-agi ma teɛǧeb-awen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ur tettut ara ad tt-tḥemmlem, u ad teǧǧem commentaire abaḥan imeɛnen yelhan, u ad tt-tpartajim akked widak i tḥemmlem. Ur tettut ara daɣen ad tabonnim ar la chaîne-inu YouTube akked la page-inu Facebook. Ad d-iniɣ, voilà, ça m'a fait tellement plaisir mi d-nkroizi Yanis, comme par hasard, akken i neqqar, akken d lmektub. Ad d-iniɣ bon courage akk, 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 akk i les étudiants akk ara d-yawḍen akkagina, ar dagina. Ur ttlaɛcit ara. U semḥesset kan i wayen yelhan, tebɛet ulawen-nwen. I ncallah ad ixdem Rebbi akk ttawil akk, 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 akk i lecɣalat-nwen. Ad wen-d-iceggeɛ akk Rebbi iḥbiben n Rebbi, akken i neqqar akken, wid akk ken-iɛawnen, wid akk wen-imlen iberdan, wid akk wen-imlen iberdan yelhan, wid akk wen-imlen kra n les démarches. Ssarameɣ ad tili aṭas, aṭas tegmat gar-aneɣ, u ad tili aṭas, aṭas tegmat gar-aneɣ, les étudiants i d-ittasen. Hata, donc, ad wen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna n lxir, ar tikkelt nniḍen.